Shalom kawan-kawan. Pagi ini kita saja ronda-ronda Bandaraya Miri ini. Kurang-kurangnya saya boleh bawa maklumat begini keadaan bandaraya kami ini pagi ini. Cuacanya agak cerah ya kawan-kawan. Harap video yang terpapal ini lebih jelas untuk tontonan kawan-kawan semua. Sekurang-kurangnya bolehlah obat rindu bagi yang pernah datang ke Miri, dan bagi yang belum pernah, sekurang-kurangnya ini maklumat baru yang mendorong dan memotivasikan kawan-kawan untuk datang melawat bandar kami sini. Ya. Oke, kita saja ronda lah ya kawan-kawan. So sekarang ini kita berada di kawasan Bandar Lama ataupun bahagian Pekan Lama di Bandaraya Miri ini. So kita sedang lalu di bangunan Majelis Bandaraya Miri yang lama. Nah ini yang warna kuning ini. So, bangunan yang di depan itu kawan-kawan merupakan pelita tungku yang menempatkan pejabat-pejabat kerajaan negeri ya, kebanyakan di situ ya kawan-kawan. Dan yang satu lagi itu merupakan Park Hotel. So tapi hotel ini tidak digunakan lagi ya kawan-kawan, karena struktur bangunannya yang lama dan mungkin tidak selamat. So ada pekabarannya hendak dirobohkan untuk dibina bangunan baru, tapi kita tak tahu bila lah ya kawan-kawan. So ini merupakan inisiatif pihak swasta, so bukannya kerajaan. So mungkin jika ekonomi di Miri ini menjadi lebih besar, so mungkin lebih cepatlah pembangunan itu akan berlaku. So sekejap lagi kawan-kawan saya akan membawa kawan-kawan untuk masuk ke kawasan pasal di sini, tapi di Sarawak ini kami panggil di tamu ya kawan-kawan. Kalau di Semenanjung dia disebut pasal. So ini kita dapat tengok dia punya signage tu, selamat datang ke tamu muhibah dan tamu khas. Tapi sekarang ini ada 3 tamu di sini. Yang kita lalu depan ini merupakan tamu Kedayan. So Kedayan itu lebih merujuk kepada bangsa, satu bangsa etnik di Sarawak ini, yang etnik Kedayan. So mungkin sebelum ini dulu mereka inilah yang banyak bertamu di sini, tetapi sekarang ini tidaklah, maksudnya orang yang berjajah di situ merupakan kesemuanya Kedayan sekarang ini. So adalah bercampur-campur. So sekarang ini kita berpusing di tamu khas, dan ini tamu khas. So dulu sebelum ini dia lebih kepada menjual produk tempatan seperti nanas, beras dan sebagainya ya kawan-kawan. Ada juga bubuk, cincalu, sedemikianlah di sini. Tapi hari ini because hari bulan Ramadan yang pertama, so kita lihat banyak gerai yang tutup kena penjajah yang beragama Islam, kerana ini merupakan hari pertama mereka berpuasa. So mereka cuti
untuk tidak berjajah pada hari ini. So yang kita lalu sekarang ini merupakan Tamu Muhibah ya kawan-kawan. So yang ini juga menjual sayur-sayuran dan buah-buahan, sama ada tempatan ataupun import di sini. So di Tamu Muhibah kebanyakan penjajah adalah berbangsa Cina ya kawan-kawan. Yang di Tamu Khas tadi merupakan berbangsa Bumi Putra, dan juga di Tamu Kedayan. So di Sarawak ini memang kita boleh mencari makan secara bercampur-campur ya kawan-kawan. So maksudnya kita toleransi antara kaum di sini memang cukup baik. Tidak kira Bumi Putra ataupun Cina, turut membantu satu sama lain, walaupun mereka sebagai kompetitor dalam perniagaan. So sepatutnya kita hidup sedemikian rupa lah ya kawan-kawan. Tak kira lah apa bangsa kita, kalau susah kita bantu. So kita sudah keluar dari kawasan Tamu tadi, kita akan pergi ke Center Point ya kawan-kawan. Kita cuma santai-santai jalan-jalan sajalah ya kawan-kawan. Tidak ada tujuan sebenarnya ini, kita cuma mau menunjukkan kepada kawan-kawan suasana bandaraya kami ini pada hari pertama bulan Ramadan ini. So kita dimaklumkan juga banyak sekolah yang cuti khas hari ini, karena yalah kawan-kawan kita yang beragama Islam merupakan hari ini hari pertama mereka berpuasa. So mereka tuning masa mereka. So mereka kita di para guru mengambil cuti hari ini supaya mereka dapat tune back up dia orang punya jadwal nanti untuk mengamalkan bulan yang mulia ini. Mereka dapat berpuasa sepenuhnya. So kita hormati kepercayaan masing-masing ini. Oke, kita teruskan dengan cerita kita tentang kita punya ronda-ronda ini ya kawan-kawan. Kita saja-sajalah ronda Bandar Rem ini kita masuk ke Center Point sekarang ini ya. So, kita pusing sini. Ya kawan-kawan, saya ini sedang lalu di kedai, deretan kedai Center Point 2 di sini. So di sini juga perniagaan di sini lebih kepada makanan dan bank ya kawan-kawan di sebelah sini. So kita tak nampak mereka yang berjual baju dan sebagainya di sini. Di sini lebih kepada perniagaan itulah, makanan, bank dan juga pejabat ya. Oke, kita keluar dari Center Point ini. Saya coba bawa kawan-kawan ke kawasan Pekan Lama di sini.
kawan-kawan. Ya seperti yang saya katakan tadi ya kawan-kawan, kita ini hanya jalan santai-santai ya kawan-kawan. Sengaja saya nak tunjukkan keindahan bandar kami ini kepada kawan-kawan semua, supaya sebagai satu promosi ya kawan-kawan, promosi bandar kami ini, ikut ramai yang datang untuk ke bandar kami ini, dan lebih maju lagi lah bandar kami ini. Nah, yang datang itu sudah pastinya nak berbelanja di tempat-tempat yang menarik di tempat kami sini. Ya, tempat ini, jalan yang kita lalui ini sangat cantik ya kawan-kawan. Kalau datang sini ya, di kiri kanan jalan ini ditanam dengan kayu. So kalau musim bunga di pokok sakura ini, kita semacam kita berada di Jepun ya, karena pokok-pokok ini merupakan pokok bunga Takoma. Di Jepun dia kata sakura lah. Di sini pokok ini disebut pokok Takoma. So yang ini semuanya adalah pokok Takoma berbunga warna pink. Itulah yang menyerupai ya sakura di Jepun. So kalau kita lihat di depan itu, yang ini merupakan tapekong Cina. Sebenarnya tapekong ini sebelum ini kawan-kawan merupakan betul-betul berada di tepi Sungai Miri. Tapi Sungai Miri sudah dialih pengalirannya untuk buat shortcut di ujung sana. So di laut tepi ini ditambah dengan untuk dijadikan pusat komersial baru yang disebut di sini Marina, yang mengambil beberapa ratus hektar lah laut ditambah untuk dijadikan pusat marina. So tapekong yang sebetulnya di tepi Sungai Miri tempoh hari jadi berada di tengah-tengah bandar lah. Ya itulah namanya kemajuan dan teknologi baru. Dulu mana kita dapat mimpikan macam ini, tapi budak-budak sekarang setelah belajar tinggi-tinggi, mereka boleh menembok laut untuk dijadikan tanah. So lain kali tidak surprise lah kita melihat mungkin bandar ini akan ditarik 1 km 2 km ke tengah laut lagi, dengan menambah laut yang ada. Yalah, makin canggih pemikiran dan pemahaman kita, mungkin semuanya boleh dilakukan dengan meratakan gunung dan bukit untuk digunakan untuk menembok laut, pun boleh berlaku. Tapi itulah sepandai-pandai kita, kuasa Tuhan lebih berkuasa. Jika kita tidak berhati-hati, kita akan dilanda banjir lah ya kawan-kawan. Karena kalau semua yang kita buat ini tidak memenuhi ya keperluan persekitaran, dengan tidak mengambil kira hidrologi satu-satu tempat, boleh juga berlaku bencana. So itulah. Sekarang kini kita berada di kawasan Taman Jet Manis ya kawan-kawan. So ini juga merupakan satu kedai kawasan pembangunan komersial yang lama di Miri sini.
roundabout ini kawan-kawan disebut Unity Roundabout, ataupun bulatan perpaduan di Miri sini. Ya. Dia dikatakan perpaduan ini mungkin disebabkan oleh strukturnya ini yang berbagai ya kawan-kawan. Dia disokong dengan ukiran orang Ulu, towel itu, so dengan campuran modern dan tradisional, itu yang mungkin disebut dia melambangkan perpaduan ya, perpaduan di antara ukiran maksudnya towel modern dengan disokong oleh ukiran tradisional ya, itu dipanggil bulatan perpaduan tadi ya kawan-kawan. So sekarang ini kita lalu di Jalan Bulan Sabit ya, karena dia disebut Bulan Sabit karena di ujung sebelah kanan itu merupakan bulan sabit merah, bangunan bulan sabit merah. So di Sarawak ini untuk maklumat, Persatuan Bulan Sabit Merah juga menyediakan kemudahan dan perkhidmatan hidrolisis untuk pesakit buah pinggang. Karena kalau harapkan kemudahan hospital memang terhad, so ramai yang tidak dapat mencuci. So kalau harapkan swasta, hospital swasta memang agak mahal. So yang kurang berpendapatan memang tidak dapat mencuci juga. So usaha ini di promosikan oleh Presiden Bulan Sabit Merah di Miri ini, Datuk Lee Kim Sin mereka, untuk menjadikan pusat ini juga boleh membantu meringankan beban pesakit buah pinggang yang memerlukan mesin hidrolisis. So bayarannya juga tidak begitu mahal. Sebelum pesakit dapat membuat aturan lain dan bantuan lain, so mereka boleh ke sini lah. Kalau tidak menunggu approval daripada agensi berkaitan, mungkin orang pesakit itu buah pinggang itu mungkin telah mati lah, karena kalau tidak ada duit. So ini juga sangat membantu. So kita tengah lalu di kawasan ini juga merupakan ialah seperti tempat-tempat lain juga. Jalan ini ya memang cantik, bersih, ditanam dengan pokok-pokok hijau. So pemanduan kita tidak juga begitu stressful ya kawan-kawan, karena ya kita dapat melihat kehijauan di sana dan sini. Walaupun kita menempuh kesesakan jalan raya, tapi kita ialah kena kehijauan ini ya, boleh bila masuk ke otak kita melalui mata, boleh menenangkan stres yang ada di dalam kita, because dia ada mengeluarkan satu hormon ataupun enzim yang boleh menenteramkan perasaan kita. Nature ini memang baguslah untuk kita yang untuk release stres ya. Sejak pembukaan perniagaan selepas PKP ini, pandemik ini di Miri, banyak kita lihat gedung-gedung baru dibuka. Terutamanya mengikut pahaman saya ada 3 gedung besar membeli belah yang dibuka di sini, yang diusahakan oleh satu syarikat yang menamakan mereka Everrise di Miri ini sejak pembukaan selepas pandemik ini. So ini satu juga petanda baik, memberi peluang kepada remaja
bekerja di situ. So kita sedang lalu di kawasan Bulatan Pujut Konas kali ini. Di situ yang bangunan yang kita dapat lihat itu merupakan medan pasar malam di sini ya kawan-kawan. Pada Ramadan ini memang tiap malam dia buka pasar malam ini. So kita sedang ke kawasan Padang Kelbau, Jalan Padang Kelbau ya kawan-kawan. Seperti yang saya katakan tadi, kita ini jalan-jalan sengaja santai-santai ya. Saya nak tunjukkan pada kawan-kawan semua setakat mana yang dapat kita jalan pada hari ini. Mungkin ada ke lapangan lain, saya bawa lagi gambaran yang lain supaya kawan-kawan dapat mengenali Miri ini secara lebih dekat. Kot-kot ada masa peluang yang ada yang datang dari Brunei, dari Indonesia, dari Semenanjung Malaysia juga, ataupun dari Kuching, dari Sabah, dari mana-mana. Boleh juga terhibur dan mendapat maklumat tentang bandar kami ini, Bandar Miri. Ya memang terasa juga ya kawan-kawan, ini hari pertama bulan puasa ini. Kita dapat menyaksikan terdapat juga pengurangan kendaraan yang ketara di jalan raya karena saudara kita yang beragama Islam kurang bergerak karena mereka mengamati bulan Ramadan ini ya. Ini juga satu sekolah rendah agama di sini di Pujut Konas ini juga membuat cuti khas hari ini. Ya, kita lalu di Jalan Padang Kelbau ini ya kawan-kawan. Tak tahulah kenapa mereka buat ini Jalan Padang Kelbau. Mungkin sebelum ini dulu memang banyak kerbau yang diinang oleh penduduk di sini. Sebenarnya kebanyakan penduduk di sini merupakan saudara kita yang beragama Islam ya kawan-kawan. Di sepanjang jalan ini sebelah kanan basically adalah penduduk kita, saudara kita yang berbangsa Cina, dan di sebelah kiri jalan kita ini kebanyakannya adalah saudara kita yang beragama Islam. Ya, mungkin sebelum ini dulu jalan ini banyak orang inang kerbau, so itu mereka kata ini Jalan Padang Kelbau lah. Oke, so sebenarnya jalan ini adalah menyusuli sepanjang tepi bukit Kanada di sebelah darat sini ya, sebelah barat ya, barat, dan Bandar Miri merupakan di sebelah timur. Di sebelah laut bukit Kanada ini. Kita ini adalah di belakang bukit Kanada ini. So yang memisahkan kawasan ini dengan sebelah pusat bandaraya adalah Bukit Kanada ini. Tapi pengikut pandangan saya banyak pembangunan baru yang berlaku di sebelah darat Bukit Kanada ini. Yang
karena di sini lebih banyak kawasan hijau. So kita dapat lihat di belakang sana ada industri ringan, Eastwood Industrial Estate, juga ada di sebelah sini. So di sini juga banyak kilang-kilang papan ya kawan-kawan di sebelah sini. So di ujung jalan ini adalah Hospital Miri ya kawan-kawan, di ujung jalan Padang Kelbau ini di sebelah kawasan Lopeng. Dulu kebanyakan tanah kawasan ini adalah ditanam dengan sayur-sayuran ya kawan-kawan. Banyak saudara kita yang berbangsa Cina menanam ataupun berkebun sayur-sayuran di kawasan ini. Tapi sekarang ini semua kebanyakan tanah-tanah kebun itu telah ditukar menjadi kawasan-kawasan perumahan di kawasan ini. Jarang lagi kita melihat kebun-kebun sayur berada di kawasan ini karena dia telah tanah pertanian itu telah ditukar menjadi tanah mixed zone yang membolehkan dia dimajukan menjadi tempat industri dan perumahan. So secara perlahan-lahan semua aktiviti pertanian ini akan dilakukan di luar pusat bandaraya Miri, tapi dengan adanya usaha kerjaan sekarang ini memajukan tanah-tanah tebial yang walaupun sedikit tetapi ya boleh menghasilkan cash crop untuk memajukan ekonomi penduduk. Ya, saya sangat setuju cara ini karena kalau kita pergi ke tempat-tempat negara maju juga seperti Taiwan dan sebagainya, mereka mereka menanamkan sayur, cili dan sebagainya di belakang-belakang tepi-tepi rumah mereka lah. So mungkin mereka memang merasakan mereka berada di pulau dan tanahnya kecil. So sekecil manapun mereka berusaha untuk mengusahakannya untuk menjadi dan tidak dijual tapi sekurang-kurangnya untuk kegunaan sendiri. So dengan demikian kita pun dapat mengurangkan import. So kalau kita dapat mengurangkan import, duit kita keluar negara kurang tapi duit masuk negara lebih. Dengan demikian kita dapat meningkatkan ekonomi negara kita. Satu, kedua kita dapat menstabilkan nilai duit kita karena kalau terlalu banyak duit kita keluar setiap tahun dan duit asing masuk kecil, so dengan demikian nilai duit kita sangat dipengaruhi dan jika tidak hati-hati mungkin duit kita menjadi begitu tidak bernilai di peringkat antarabangsa. Ini satu lah. So dengan demikian kita menggalakkan penanaman walaupun sekecil mana seperti halia, cili dan sayur-sayuran ini boleh kita tanam di tepi-tepi rumah atau belakang rumah kita. Bukan untuk dijual tapi untuk kegunaan sendiri. So kalau kita sudah ada ini kita tak payah beli. So kalau kita tak payah beli, pasal ini barang selalunya kita import, so tak payah ada pengusaha mengimport. So dengan demikian duit keluar kita kurang. Ya ini juga satu boleh membantu lah. Walaupun dia
kita lihat remeh, tapi dia boleh memberi kesan yang besar kepada ekonomi negara jika dia dilakukan secara ekonomi upscale, maksudnya ramai orang yang terlibat membuatnya. Bagi yang tidak ada, betul-betul tidak ada tanah untuk kita tanam, so apa boleh buat lah, yang itu ya pergi membeli lah, bangsa membeli. So ini, tapi kita pun boleh menjual, walau kalau kita dapat tanam sedikit, kita boleh jual dengan jiran-jiran yang tidak tanam. Ini juga boleh membantu lah ekonomi kita. So sekarang ini kita, saya kurang pasti nama jalan ini, tapi dia ini menuju ke Lopeng lah, Lopeng Tengah. Ini Lopeng Tengah bypass kali nama ini jalan, tak tahu pasal dia tidak ada tanda nama di situ. Yang ini merupakan jalan shortcut untuk menghubungkan Pujut Padang Kerbau tadi kepada Lopeng Tengah. Kalau kita menggunakan jalan utama itu kita berpusing jauh. Dengan yang ini kita cuma gunakan jalan belakang ini untuk terus ke Lopeng Tengah. So Lopeng Tengah ini juga merupakan kawasan saudara kita Muslim di sini. Sesuai kita dapat lihat kawasan ini agak lengang musim hari ini, hari pertama bulan puasa ini kena ramai ya. Saudara kita duduk di rumah untuk mengamati ya bulan puasa ini ya. So ini juga merupakan perkampungan masyarakat Melayu di Biri sini. Kita dapat lihat surau di situ. Kita dapat lihat banyak tanah-tanah kosong di sini yang mungkin akan diusahakan dengan berbagai jenis perusahaan yang kita tidak tahu. Terus kali ini kita lalu menggunakan Jalan Riam ini. Kita pernah lalu di sini juga ya sebelum ini kawan-kawan. So di sebelah kanan kita sini kalau kita dapat lihat di sana merupakan perkuburan Cina di sini. So untuk maklumat, bulan ini juga merupakan bulan masyarakat Cina datang untuk membersihkan tanah perkuburan saudara-saudara mereka yang telah meninggal. Itu yang kita dapat lihat tanah perkuburan mereka dalam bulan ini nampak bersih ya kawan-kawan, karena ini merupakan bulan mereka datang untuk membersihkan tanah-tanah perkuburan saudara mereka. Ya, sepanjang ini agak besar juga kawasan perkuburan Cina ini karena dia memang lama di sini. Oke, kita lepas itu dan kita lihat sini juga. Oke, kita teruskan dengan perjalanan kita. Oke. Terus kali ini kita berada di Riam sudah nih kawan-kawan. Kita sudah lepas Lopeng. So, kali ini kita berada di Riam, kawasan Riam ini. Depan itu merupakan satu sekolah swasta di sini ya, yang diusahakan oleh saya pikir mereka ini menggunakan silibus sekolah Cina ya kawan-kawan. Ya, ini sekolah Riam Road Secondary School lah. Ini merupakan sekolah swasta
kalau tak salah saya bayaran untuk 1 bulan anak kita sekolah sini dalam 4 kali 500 sebulan ya kawan-kawan. So, ini merupakan sekolah swasta. So di sini sijil tertingginya adalah UEC ya, United Education Chinese, UEC ya, United Education Chinese lah, seperti macam itu, Chinese certificate lah. So tapi di Sarawak ini UEC ini di istilah mereka boleh bekerja dengan kerjaan menggunakan kelulusan UEC, boleh bekerja dengan kerjaan Sarawak lah maksud saya. Cuma di peringkat Malaysia sijil ini belum lagi di istiraf sebagai setaraf dengan sijil pelajaran Malaysia. Tapi di Sarawak sudah mungkin dengan sedikit pengubahsuaian silibusnya, dengan memantapkan lagi keperluan untuk lulus bahasa Malaysia dalamnya, dan juga mungkin sejarah juga ya, sejarah Malaysia lah ya. Cuaca kita agak mendung ya kawan-kawan, agak mendung. Mungkin tidak lama lagi hujan ini. Jam berat sejak rupa di sebelah ujung sana hitam saja ya. Sejak kebelakangan ini memang banyak lah saya lihat lori ya lalu di sini. Memanglah saya pikir memang dalam sehari ya kita dapat lihat berpuluh lori ya lalu melalui jalan ini. Ini merupakan Miri bypass ini, kawasan ini. Mungkin ada pembangunan di sebelah sana di mana mereka membawa tanah menimbuk kawasan itu, karena kawasan di sini merupakan kawasan tanah rendah yang kebanyakannya merupakan kawasan tanah gambut. So untuk perlu dimajukan, perlu dibuang gambutnya supaya tidak mudah terbakar dan diisi dengan tanah kuning. So untuk memadatkan tanah itu untuk membolehkan rumah, kedai dan sebagainya boleh dibina di atasnya. So nanti kita coba akan naik flyover itu ya kawan-kawan, untuk kita masuk ke jalan Miri Bintulu menggunakan flyover ini. Apa nama dalam bahasa Malaysia? Jejambat ya, jejambat ini. So ini merupakan sebagian daripada Pan Borneo di Miri sini yang telah siap. So coba selepas simpang Taman Tunku sehinggalah ke simpang Batunia, yang itu saja belum siap. Saya dipahamkan dari simpang Batunia sehinggalah ke Bintulu,
Taman Borneo itu telah siap, hanya belum dibuka untuk penggunaan rasmi. Dan selepas dari Bintulu pergi ke Sibu, banyak juga kawasan yang belum siap lagi, terutama di antara Bintulu dan Tatau. So, kita dapat lihat yang kawasan luas itu merupakan lapangan terbang Miri ya kawan-kawan. Itu kita dapat lihat dari atas ini. Memang pemandangannya sangat luas ya. Oke ya kawan-kawan, kita telah berada di Jalan Miri Bintulu sekarang ini, yang terus menuju ke tempat itu, terus menuju ke Bintulu menggunakan jalan Taman Borneo ini. Ada juga jalan ke Bintulu menggunakan jalan pesisir pantai. So saya pikir ini saja yang saya boleh bawa kali ini ya kawan-kawan. Hari ini saya harap kawan-kawan terhibur dengan pemandangan pemanduan santai kita pada pagi ini, pada hari pertama saudara kita Muslim menyambut hari bulan puasa mereka. So terima kasih, jangan lupa untuk like, subscribe dan share channel saya, Petro Channel. Semoga channel saya ini lebih maju dan lebih banyak lagi orang yang terhibur dengan bahan-bahan yang saya bawa. Sekian, terima kasih, bye bye.